Tikulandireni kuchokera kuno ku Lilongwe, kumene tili live pa MBC TV komanso MBC Radio 1 mu program imeneyi yapadera imene tikufuna tikambirane zambiri zokhudza matenda a diabetes, chifukwa pa 14 November chaka chilichonse ndi tsiku limene timakumbukira matenda amenewa. Lero muli ndine Mwayi Mtumodzi. Tikufuna tikambirane zambiri zokhudza matenda amenewa pozindikira kuti ndi amodzi mwa matenda amgonagona amene akhala ngati akhazika kwambiri mdziko mwathu muno, kubweretsa imfa zosiyanasiyana komanso matenda, kuononga ndalama zochuluka pofuna kuti anthu amene ali ndi vuto limeneli alandire thandizo. Sindili ndekha mstudio muno, ndili ndi akuluakulu amene amagwira ntchito zimenezi zokhudza matenda a diabetes mzipatala zathu, komanso ena achokera ku nduna. Poyamba tialandira Hastings Chitunzu Chiyumi, omwe ndi Acting Deputy Director of NCDs ku unduna wa zaumoyo. NCDs ndiye kuti Non-Communicable Diseases, kapena kuti matenda amgonagona. Takulandira mu program yathu. Ziko momwe. Talandirenso a Francis Mkwenembera, omwe nawonso ndi NCD Coordinator ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Takulandira mu program yathu. Tathokoza. Komanso tili ndi katswiri, kapena dokotala wamkulu wa michere ing'onoing'ono imene imapezeka mthupi, pa Chingerezi tingangoti ma hormones. Amenewa ndi Dr Amos Msekandiana. Takulandira mu program yathu. Zikomo kwambiri. Poyamba mwina tikhale ndi chithunzithunzi kuti chifukwa chani mwina taitotenga tsiku komanso mwina ola limene kuti tikambirane nkhani zimenezi. Tingokhala ndi chithunzithunzi cha nkhani zokhudza matenda a diabetes. Tili pati ngati dziko? Zikomo kwambiri Mwayi. Ndipezeko mwayi kuti ndiuze mtundu wa Malawi kuti ngati dziko, vuto limene lili la matenda amgonagona koma osapatsirana, koma matenda a shuga, ndinene kuti mwa anthu 100 aliwonse, anthu awiri amadwala nthenda imeneyi ya shuga. Amene wawa ndi anthu akuluakulu. Ma results amene wawa tinapeza titapanga kafukufuku amene timati STEP survey, mothandizidwa ndi anzathu a WHO, chaka cha 2016-2017. Ziko. Chabwino, mwina nkutheka ena kuonjezeraponso kuti tingokhala ndi chithunzithunzi kuti kodi vuto limene lili ndi lalikulu bwanji. Mwina tiyambire ndi Dr Msekandiana. Zikomo kwambiri. Kwambiri ndikambako za ana chifukwa ndimakonda kuyang'anirana kwambiri, ndimayang'anirana. Vuto limeneli ku ana, mukaona report ya WHO ikuonetsa kuti likuchuluka ndi 5 fold kupanga compare mu chaka cha 2016 kufika zaka zino za ma 20s, ngati 20, kuyambira 2021 kufika 2024. Sonzo kuti vuto likuchuluka kwambiri. Komanso tikaona ma cases atsopano, new cases imene timati incidence pa Chingerezi, kuno kumayiko aku Africa, aku Sub-Saharan Africa including Malawi, tili pa 1.5 to 10.1 per 100,000. Iyi nambala ikuoneka ngati yochepa, koma nambala yaikulu kwambiri. So matenda wa ndiwoti ndithu even kuana akuthamanga. Chabwino, tafika bwanji pamenepa, Akwenembera? Pali zifukwa zosiyanasiyana zimene zatifikitsa ngati pa malo ngati amenewa. Matenda amenewa a shuga tinena kuti ndamgonagona, koma nolinso ndi osapatsirana, chifukwa mwina anthu athu maganizo kuti ndi opatsirana. Mwa mwinanso tingofotokozako pang'ono kuti kodi mwina matenda amenewa a shuga ndi matenda anji? Matenda a shuga amenewa ndimene thupi kupezeka kuti shuga ndi wambiri, chifukwa kuti thupi likulephera kugwiritsa ntchito hormone kapena ti insulin, amene amathandizira kusungunula shuga choti ipitire mziwalo zofunikira. Komanso makhala nthawi zina kuti thupi likupanga ndithu insulin uja, komano ndi wochepa, mwina sakupangidwa okwanira, kapena akupangidwa komano thupi likukanika kugwiritsa ntchito chani, insulin uja. Ndiye kubwera kufunso lanu limene mafunso kuti kodi pamene tafika bwanji, tikatenga mwina ngati kwa akuluakulu, tikhoza kufotokoza kuti pali zinthu zingapo zimene zachititsa kuti tifike manambala ngati amene afotokoza Achumya, kuti choyamba ndi moyo wongozikhalira basi, sedentary lifestyle pa Chizungu tikhoza kutero, kuti munthu mwina samapanga ma physio, alibe nthawi yoti athu mapanga zamajowajowa. So chifukwa chakuti munthu samatha kukhala ndi nthawi imeneyi, ambiri mwina amene kuti mwina akukhala ku nyumba, mwina ndi pa television, kuchoka television mgalimoto, basi alibe kanthawi kuti atha kamasuka thupi ndikathamangathamanga. So mkhalidwe ngati umenewu ndi umene umachititsanso kuti matenda amenewa a shuga apite patsogolo. Komanso pali moyo wina umene woti anthu amachita kati nkhani ya zakudya. Pali zakudya zimene mwina kwambiri timati ma processed food, zimene mwina anthu amakonda kuzidya kwambiri, ngati ma chips, magulu ngati amene wawo, kumene kuti ndikudya kosayenerera pa moyo wa munthu. Zimenezi zimene zikuyika so pa chiopsezo kwambiri kuti anthu azidwala matenda amenewa achani, a shuga. Komanso ena nthawi zina ndi akamakula, tingoti age ndimene inanso imayika pa chiopsezo, kuti pamene akukula thupi limakhala likufowoka, nde mwina kuti lithe kugwiritsa ntchito bwino insulin uja makhala kutani, kukanika, nde mapeza kuti mwina tiona kuti so matenda amenewa akuchulukirachulukira pamene anthu amwina zaka zawo zikupita patsogolo. Chabwino, mwina ndakudulani, komabe ndikufuna ndingomvetsetsa kuti shuga amene mukunenayo amabwera bwanji mthupi mwa munthu, kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Okay, tinena kuti munthu ukadya mwina kuti ukhale ndi shuga, thupi limafuna shuga kumene kuti ukhale ndi mphamvu ya. Komano pali mlingo wako umene umayenera kukhazikika muchani, munthupi muja kwa shuga uja. Ndiye thupi likakhala kuti likukanika nokuti no shuga uja asungunulidwe kuti apite ziwalo zofunikira, chifukwa choti insulin mwina ndi wochepa, kapena ndi mulibiretu, kapena kuti thupi likukanika kuti insulin uja ligwiritse ntchito, mpamene noti shuga uja amve zoti watani, wakwera kwambiri muchani, mmagazi muja. Ndiye pamene timaona kuti no shuga ija tani, ndiyokwera. Komanso mwina adokotala atha ku Ndimafuna ndibwerere kumene kwa adokotalawo, makamakano awo afotokoza kwambiri mwina ku nkhani zokhudza akuluakulu, koma ana nchifukwa chani mwina tikufika kuti tili ndi such alarming figures? Kuana, zikomo kwambiri. So kuana timanena kuti anthu amatifunsa kuti kodi matenda ayamba kuoneka pano chifukwa chani? Kodi zaka 10 zapitazo kunalibe? Nkhani ndi yakuti dziko la Malawi pano lili ndi akadaulo osiyanasiyana, komanso lili ndi kuthekera kotha kufufuza matendawa. Panopa titha kuti anthu ambiri tinapangabe sensitize anthu ngati anzipatala, amadziwa kuti nthenda ya shuga yana zizindikiro zake nzooneka bwanji. Ndipo zimenezi kutengera ndi mmene apangira ku ministry, ku NCDs, non-communicable diseases, ali ndi ma programs osiyanasiyana amene ayikidwa mdziko muno, kuyambira kumpoto kwa dziko lino mpaka na kumwera kwa dziko lino. Ndiye ndikamba kuchitipa mpaka na kuyani, kumsanje. Ndithu tapanga ma initiatives angapo, ndipo enafe ndoti tapanga nawo ndithu ntchito yophunzitsa dziko lonse la Malawi. So choyamba kunali ma trainings osiyanasiyana okhudza nkhani ya NCDs. Izi zinathandiza kuti anthu azindikire nthenda ya ana ya shuga. Atazindikira nthenda ya ana ya shuga, anthu anayamba kuzindikira patient akalowa mchipatala, koma usati dzimwe matenda akuchuluka. Komabe kafukufuku wina amayang'anabe kuti kapena mwina zina zizikubwera chifukwa ya matenda enanso amene akubwera pa dziko lapansi pano. Koma kwa ifeyo mmene tikuonera ku Malawi, tikuona kuti nthendayi tayamba kuyizindikira ifo tinapeza ukadaulo otha kudziwa nthenda ifo, anthu ambiri anazindikira, komanso tinalandira ma trainings osiyanasiyana ngati Amalawi, so tikupita patsogolo. Chabwino. Koma kutengera, ndisakuduleni. Yeah, pitiriza. Kutengerano kuti kodi anadzakamba anzangawa nkhani ya kodi nthenda imeneyi imabwera bwanji, nthenda ya wana ndiyobadwa nayo, zikusiyana ndi nthenda ya anthu akuluakulu. Nthenda ya akuluakulu ni nthenda imene imatha kubwera munthu utabadwa kale, ndipo ndimene akambira muja kuti imabwera chifukwa yakuchepetsa mafizo, kumadya zakudya processed foods amakamba, kukonda ma KFC ndi ma burger, sitikuanena, komano zisaonjeze madyedwe amene aja, muzidya mwa mulingo otani, wolondola, komanso kumapanga mafizo, ma Coca-Cola, mafanta, tidzimwa ma fizzy drinks, koma tidzipanga moderate, osati tidzimwa zambiri. Zinthu zimene zija zimaononga thupi, zizopangitsa kuti thupi michere ing'onoing'ono imene imatchedwa insulin isagwire ntchito molondola mwa akuluakulu. So mwa akuluakulu amakwanitsa kupanga insulin michere ija, koma imakanika kugwira ntchito molondola chifukwa kuti thupi mwina la fat yachuluka mu thupi, zinthu zina zabwera zosokoneza zoti sitingazikambebe, ndi technical issues ya deep kwambiri. Koma ndizoti no makhala kuti insulin michere imene ikukanika kugwira ntchito, koma tikupanga yokwanira mthupi, imene imatchedwa insulin resistance. Tikumvana, eh? Imene ndi yakuluakulu. Yawana, insulin ameneyu, michere imene ing'onoing'onoyi, thupi limakanika kupanga. Chiwalo chimene chimathandiza kupanga michere imeneyi chotchedwa pancreas chimakanika kupanga michere imeneyi. Chifukwa kuti pali ma processes ena mthupi amachitika amene amakaphwanya ndi kuononga ma cells amene amapanga insulin amene ma cells amene amatchedwa ma beta cells, amene ali ozindikira kwina atha kuwerenga. Ma beta cells amapezeka mu pancreas, ndipo thupi zimene mapanga mwana amene ali ndi diabetes limapezeka kuti likudzimenya lokha. Limaona ma cells opanga beta cell or beta cell imene amapanga insulin, michere ng'onoing'ono ija, ngati foreign, ngati mdani mmene amakhala ngati nthenda ya mthupi, ndi imapanga ma antibodies ndi ukamenya amene paja ndi ukapanga destroy. So izoti thupi limadzimenya lokha, the body fights itself. So pamakhala zipeto kamba za ma antibodies kukapanga destroy beta cells. Zikatero mwana uja timamuona zizindikiro ndithu zokhudzana ndi shuga, monga kuchepa thupi. Atha kumadya bwinobwino koma thupi kumangotani? Kumangochepa. Ndi thupi kuchepa ifoti munkodzo akutaya chani? Akutaya shuga wambiri, chifukwa insulin alibe amene amanyamula chakudya kupititsa kuma cells kuti ma cells atani? Tidzikula mthupi. Kaliwondeonde mwa mwana, anthu ena amuna amene ndi TB. Ayi ndithu, ngakhale pafuza TB, koma dziwani kuti kaliwondeonde amachitika mwana amene ndi nthenda ya shuga, number one. Number two, mwana ameneyu ndi mwana amene mwina adolescent, ana akuluko pang'ono, mupeza kuti akumangotuluka kuchipinda kwawo kukodza mosayambira chitseko usiku, mamveka papapa, mwana akakodza, watuluka, akakodza, kodzaso, kumwa madzi pafupipafupi. Akakhala ana ang'onoang'ono, chifukwa tili ma patient ena atu amiyezi mwina 6 months. Tili nawo ndithu amenewowo pa Kamuzu Central. Pa mwana amene anapezeka ndi shuga wang'ono kwambiri ndi mwana wa 4 months, zimene even mukawerenga mabuku mupeza kuti mulibe. Mabuku amakamba zoti nthenda ya shuga ya ana imayamba 6 months, ife tampeza wa 4 months. Komanso osati wa 4 months chabe, mukawerenga mabuku amanena kuti nthenda imapezeka mwana oyambira miyezi 6 kufika zaka 36 years, pamene ife tapezanso kuti ku clinic kwathu tili ndi munthu wa zaka 70 amenenso ali ndendende, amaoneka ngati diabetes ya ana, koma tikumpanganso manage komweko. So nthenda ibe ndiyonena kuti tizindikirabe kwambiri kutsogoloku mmene imayendera, koma zizindikiro zake ndi zimene zizi: kaliwondeonde, kukodza pafupipafupi, kumwa madzi pafupipafupi. Ndi ndimanena kuti munthu yuti amwa madzi pafupipafupi chifukwa akutaya chani? Chifukwa akodza pafupipafupi. Mundimvetsetsa kani? Sakodza pafupipafupi ife akutani? Akumwa madzi. Ndikukamba izi chifukwa kuti pali madokotala ena amati amayi akabwera amati mwana wanga akumwa madzi pafupipafupi ndi akumakodza pafupipafupi, amati mukamuletsa kumwa madzi pafupipafupi, pamene mwanayo chinthu choyamba chimakhala kukodza pafupipafupi, kutaya chani? Kutaya madzi. Ndiye chimayitanitsa madzi. Chifukwa kuti mthupi muja shuga wachuluka kwambiri. Tikumvana ka? Mukaona tikapita ku science ya ku primary, kumakhala ma solutes and solvents, ndiye kumakhala osmosis, kumakhala kuti zinthu zikunyamuka mbali iyi, madzi anyamuka mbali iyi kupita mbali ina. Timakamba za higher concentration versus low concentration, zimene zimachitika mthupi, imene imatchedwa pa Chingereza amati osmotic diuresis. Ndiye kuti shuga yachulukitsa munthu muja, madzi ino apangitsa kuti adzitani? Adzitayika. Saukhalitsa. Saukhalitsa. Eha, ndiye madzi aja akatayika, mwana uja amwa chani? Amwa madzi pafupipafupi. Ndiye ana ena ang'ono kwambiri amiyezi ngati ndikamba miyezi 6 or 4 months, miyezi 4 imene ndikukambayi, amapeza kuti mwana poyamba mwina makolo amasintha ma diaper katatu pa tsiku, ka 4 pa tsiku, zimangopeza zasintha, mwana makolo asintha diaper pafupipafupi. Makolo azimayi aja amanena, amabwera okha kuti, "Ine ndikudabwa, mwana wangayo diaper ndikusintha pafupipafupi kusiyana ndi poyamba." Timapempha kuti achipatala tisangowapanga ignore, tifufuze nthenda ya shuga mwana amenewa. Ena apezeka kuti mwina amakhala ndi nthenda zosiyanasiyana, mwana kumangobwera, kumangodwala zinthu zosadziwika bwino, kumangobwera pafupipafupi kuchipatala, mufufuzeni ndi nthenda ya shuga. Akapezeka matendawo mwana, ndi thandizo lanji imene lilipo? So anawo akapezeka ndi nthenda ya shuga, thandizo lake ndi insulin. Timapereka mchereno wopangidwa no ndi munthu wotchedwa insulin umene timabaya. Anawo atu amabayidwa tsiku lina lililonse, mosachepera katatu pa tsiku. Kwapatsa mcherero? Michere imeneyi. Ndipo michere imeneyi timapereka michere ya mitundu iwiri. Pali amene amapanga fast acting, amene timati regular insulin, soluble insulin. This is the only human insulin amene ma properties ofanana ndi human insulin. Uyuyu soluble insulin amene yuyu ndi amene amathandizira kuti shuga ichoti wangodya kumene chakudya itsike. Ndiye pali wina amene timati NPH, pa Chingerezi timati neutral protamine Hagedorn. Ameneyo ntchito yake ndi intermediate insulin, amagwira ntchito kufika mofikira mwina 8 hours to 12 hours, there to 8, 12 hours to 18 hours, so safikira 24 hours ya. Ameneyu timapereka mmawa ndi madzulo. Amene timapereka whether mwana adye or asadani? Asadye. Asadye, chifukwa zindikirani kuti thupi la munthu limapangabe shuga. ngakhale munthu asakutani, Asakudya. asakudya, kuchokera ku liver ndi ma processes ena. Kuna processes awiri umene kumati gluconeogenesis ndi glycogenolysis, kupanga breakdown kuti sugar azipezeka mthupi. Nde uyu NPH amathandizira kuti sugar ngati manager izipita kuma cells, izikapanga build ma stores, pamene uyu soluble ntchito yake ndiyoti mwana aka amayenda nzakudya. Mwana akadya, azibayi. Mwana akadya, azibayi. Mwana, let's say wapita ku party, mwana wa diabetes akufuna kudya, mayi akadziwa kuti asanadye ndimutani? Ndimubaya. Anditi mabaya 30 minutes before every meal, asanadye chakudya china chilichonse. Moyo wana amenewu ndi umenewu moyo wawo wonse. Chabwino, akuluakulu, mwakamba kale mwina za zizindikiro zina ndi zina, komano kungofuna kumvetsetsa, munthu amene amamva chani? Okay. Amene ali ndi diabetes kapena amaoneka motani? Okay, chabwino. Kwa akuluakulu zizindikiro zina sizosiyana ndi kuana, monga ngati kukodza pafupipafupi, ilonso limapezeka kwa akuluakulu. Ati tisinthe, samati kumwa madzi pafupipafupi, koma kukodza pafupipafupi ndi vuto. Eya, kukodza pafupipafupi Chabwino. ndi kumene chimakhaso chizindikiro china chimene timachiona kwa akuluakulu. Ndebe ifoti akukodza pafupipafupi, mokana fotokoza kale, amapezekanso akutani? Akumwanso chani? Madzi pafupipafupi. Chinthu china, amakhala ndi njala ina yake yachilendo, pa Chizungu timati polyphagia, chifukwa shuga uja sakutha kufikira muchani, muziwalo zofunikira, ndi thupi limaona ngati silinatani, silinadye. Olo mutakhala kuti mwadya, koma chifukwa ma cells sanalandire chakudya, sanalandire shuga, thupi limanoti ife sinatani, sitinadye. Ndiye ubongo manoti iye munthu tampatsani njala amene, ndi akhala ndi njala, ataninso? Adyanso. Adyaso, shuga ija izingotani? Izingokwera, foti be sikupita muchani, mu ma cells. Ndi muzidabwa munthu akungodya pafupipafupi bwanji? So tizinthu china chimene timatha kuchiona kwa akuluakulu ndoti akutaya, akumakodza pafupipafupi, ndotinso kumwa madzi, komanso njala yachani? Yachilendo. Pali ena zimakhala kuti mwina zabwera kuti ngati mmoja, ena amapeza kuti sakuzindikira, mwina apeza kuti ali ndi bala, kuona kuti bala silikupola. Musayakhale ayi, bala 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 ayi, mwina anandilotsa pakuti zipeza kuti akuzungulira zungulira, mwina kupita ku chipatala, titione, tiyeze shuga, shuga ndiyotani? Ndiyokwera. Zimakhono shuga wajamba kuononga chani? Ziwalo zina za mthupi la munthu. Ndiye mwina ena amabwera mochedwa, ziwalo zina zitatani? Zitaonongeka muchani? Mthupi la munthu. Ziwalo zimene mwina zitokhala ngati maso, monga zafotokozanso kale kuti athopeza kuti mwina ndi mabala m'mapazi umu, mabala kuti akukanika kupola. Zinthu zina zimene zimatha kutiunikira kuti mwina munthu uyu ali ndi chani? Matenda achi amenewa a shuga. Pali treatment mwina ngati imene afotokozera sanaso? Kwa akuluakulu kuso kuliso treatment imene imaperekedwa, komano akulu otani kuti akamamva zimene zochitikazi kuti apangapo chani? Ndizopeweka matenda amene? Matenda amenewa titha kuchepetsa ndithu, ndizotheka. Monga ndinafotokoza kuti tikang'ana mwina makamaka ma risk factors aja timafotokoza, zimene zimatha kuchititsa kuti matenda amenewa achuluke kapena abwere, ndi zinthu zoti titha kuchepetsa kapena kuchedwetsa kuti matenda aja mwina ayambe mthupi la munthu, okay? Chifukwa tinena kale nkhani nga za zakudya izi, titachepetsa madyedwe ma KFC awa, ma processed foods awa, ndio titha kupanga delay matenda amenewa a sugar amene ya kwa akuluakulu. Komanso kwa anthu amene akupanga mafizo, okay, amathandizira kuti sugar, matenda amenewa a sugar na asatani, asawapeze msanga yayi. Ndi zinthu zina zimene zoti zofunikira kuti anthu akhoza kumatani, kumazithandizira, kumazitsatira kuti athe kupewa matenda amenewa achani, amgonagona a sugar. Chabwino, timve kunduna, mukamamva mmene afotokozera akatswiri awiriwa, pali mapulogalamu anji amene mwasanja pofuna kuonetsa ndithu kuti anthu azindikire za kuopsa komanso ndi mmene matenda amenewa a diabetes akulira kuno kwathu? Zikomo kwambiri mwayi. Ngati unduna wa zaumoyo tayika mapulogalamu akathithi oti nkhani ya matenda amgonagona koma osapatsirana, makamaka vuto la shuga, likhale mbiri yakale. Choyamba chofunika kwambiri chomwe boma linachita ndi kukhazikitsa nthambi. Munduna nthambi imene timayitcha mchingerezi Non-Communicable Diseases and Mental Health Division, yomwe ili pansi pa directorate yomwe timati Clinical Services Directorate. Nthambi imeneyi inakhazikitsidwa chaka cha 2011, kafukufuku amene timati step survey atachitidwa mothandizidwa ndi anzathu a WHO, inapeza kuti vuto limene lili la matenda a shuga lili pa 6%, chomwe chikutanthauza kuti mwa anthu 100 aliwonse, anthu 6 amakhala ndi vuto limene la nthenda ya shuga. Nde nthambi imeneyi inakhazikitsidwa, cholinga chake ndi choti izipanga coordinate or kuyendesa ma ntchito zonse or ma interventions olimbana ndi matenda amene wawo ama non-communicable diseases. China chofunikira chomwe ngati division tinachita ndi kuyika zibaluwa zoyenerera zothana ndi vuto limene lili la ma non-communicable diseases ngati matenda a shuga. Ndikati zibaluwa, mchingerezi titaonera kuti mwina ma policies othyakuka. Ma policies amene wawa ndi ma policies oti ngati timati NCD strategies ndi alcohol policy. Alcohol ndi mowa, monga mmene ananena kuti mowa ndi chimodzi cha ma risk factors chomwe chimapangitsa kuti ukhale ndi matenda amene ama non-communicable diseases. Chabwino. China- Tikabwera tiyambire pamenepa kuwaunika pang'ono-pang'ono pe ma policy amenewa kuti kwenikweni akulozera pati polimbana ndi matenda amenewa. Mongokumbutsani, mukuonera program yapadera imene tikukambirana nkhani zokhudza diabetes, pozindikira kuti pa 14 November chaka chilichonse ndi tsiku limene akhazikitsidwa pokumbukira matenda amenewa a diabetes. Tili ndi a Hastings Chituzu Chiumya omwe ndi acting deputy director of NCDs ku unduna wa zaumoyo. Tili ndinso ndi a Francis Mkwenembera omwe ndi NCD coordinator ku chipatala cha Kamuzu Central, komanso Dr Amos Msekandiana omwe ndi dokotala wamkulu woona michere ing'onoing'ono imapezeka mthupi, pa Chingerezi mati ma hormones. Tikabweranso timve zambiri zomwe boma likuchita kapena ti ndondomeko imakhazikitsa pofuna kuthana ndi matenda amenewa a diabetes. Mongokumbutsana, mapulogalamu akufika ndi program iyi kufikani kuchokera ku nduna za umoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Partners in Health. Takulandiraninso ku program imeneyi yapadera imene tikukambirana nkhani zokhudza matenda amenewa a diabetes kapena kuti sugar, pozindikira kuti pa 14 November chaka chilichonse ndi tsiku limene akhazikitsidwa kuti zikumbukira nkhani yokhudza matenda amenewa a diabetes. Tili ndi akuluakulu kuchokera ku nduna za umoyo komanso mzipatala zathu zino, komanso akatswiri oona za nkhani zimene za diabetes mu studio muno kukambirana nkhani zimene. Tili live pa MBC TV komanso MBC Radio 1. Atipatsira mapulogalamu amene wandawo nduna za umoyo ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Partners in Health. Tisanapumulire, tinakhazika nkhani ya ndondomeko zimene boma inakhazikitsa pofuna kulimbana ndi matenda ngati amene wa diabetes, komanso mwina in general matenda angonagona, non-communicable diseases. Tikhoza kuyambiranso pompa. Achiumya, mmafotokoza kuti pali ma policies angapo amene akulozera ndithu njira yabwino yolimbana ndi matenda amenewa. Zikomo kwambiri, mwayi. Ndimafotokoza kuti ngati boma kupyolera mu nduna wa zaumoyo tili ndi ma policies angapo amene amatithandiza kuti tithane nayo nthenda imeneyi ya matenda a shuga. Ndiye ndimadzanena kuti pali ma policies ngati NCD strategy. Tikati NCD strategy, ndiye kuti muli ndondomeko zothyakuka zoti tilimbane nawo matenda amene wawa. Mmene mu strategy imene mumakhala timati magawo ngati ma thematic areas, kuti ma non-communicable diseases ndi ambiri. Pali ma non-communicable diseases amene atha kufika 200, koma ngati boma tinayamba pang'ono pang'ono ndi amene ali common kwambiri. Vuto ngati tatchulapo za matenda a shuga, kuthamanga kwa magazi, ma cancers, maganizidwe angwiro, mental health mchingerezi, kungotchulapo zochepa. Nde zinthu zonsezi zinapangidwa mwakauniuni kuti tingalimbana ma interventions ache ndi ati amene tingapange ngati dziko. Chabwino, ndamwina kumbali ya diabetes, ndi ma interventions otani amene boma liuchita? Pali nkhani zingapo zimene zatuluka apa, mwina nkhani yokhudza kuti anthu adziwitsidwe, awareness. Pakuchitika chani mwina pa nkhani ya awareness? Two, nkhani yomwe ya awareness, nkhani ya kakhalidwe, chikhalidwe cha anthu, ma policies amene wawa akufotokozera motani kuti anthu akhale ndi uthenga oti azidziwa nkhani zokhudza diabetes? Zikomo kwambiri, Mwayi, funso labwino kwambiri. Chomwe tikuchitapo ngati boma kupyolera mu unduna wa zaumoyo, ndikhulupirira adokotala Dr Amos Sekandiana anazakambapo za ma initiatives olo zomwe boma lachitapo. Chimodzi ndi chomwe boma lachitapo ndikukhazikitsa zipatala zomwe zimathandiza anthu amene akuvutika ndi matenda amene wama NCDs ngati diabetes, Chingerezi mati ma NCD clinics. Zipatala zimenezi zakhazikitsidwa dziko lonse lapansi, I mean, dziko lonse la Malawi, ma central hospitals, district hospitals, kuphatikizaponso tapanganso decentralize ma health centers or in the community, poona kuti chiwerengero cha anthu chambiri cha Malawi chimakhala kumenekoko. Ndi chimodzinso chomwe timachita popanga establish ma clinics amenewo, of course Mngerezi timati ma 10 plus clinics or HUPE, ndi chakuti timaphunzitsa madokotala, ma clinicians ndi anamwino kagwiridwe kuti athandize munthu amene akudwala nthenda imeneyi ya shuga moyenereka. Chingerezi timati capacity building. Yeah, de chinanso ndi munatchulapo za awareness, kuti anthu adziwe ndithu za vuto limene lili, angapewe bwanji and what have you. Imodzi mwa ma interventions amene timapanga za ma awareness ndi through ma commemorations amene timati ma annual commemoration. Ma annual commemorations amene ali ngati World Diabetes Day, tsiku lomwe timakumbukira za matenda a shuga, pomwe chaka chilichonse limakhalapo pa 14 November. Ndiye chinanso chomwe timachita ndi through Chingerezi taonera ndi media interventions, media interview kuti madokotala athu amene ali ndi ukadaulo azauza atolankhani kuti mtundu wa Malawi udzidziwanso za vuto limene lili. Mwina pomalizanso, chomwe ndinganene chomwe boma tachita ngati kupyolera mu unduna wa zaumoyo ndi kulimbikitsa kapewedwe ka vuto limene lili la matenda amgonagona osapasana koma a shuga, kuti adziwike msanga. Mchingerezi timati community screening programs of NCDs, kuti at least anzathu ngati ma HSAs azitha kupima. Inapatsa ukadaulo mothandizidwa ndi anzathu a UNICEF ndi aku HES. Yeah. Tibwere kwa Mkwenembera. Tangopasana chithunzithunzi cha ku Kamuzu Central. Ineyo ndi coordinator wa ma NCDs. Ndi chipatala chanu mwina chili chomasuka bwanji kapena chikupereka kuthekera kotani kuti munthu amene ali ndi vuto limene la diabetes amalandira thandizo? Okay, zikomo kwambiri. Pali magawo angapo amene oti ngati chipatala chakwathu Kamuzu Central chimapereka. Choyamba ndimene anthu timawuza kuti timapasa ma date, siku oti abwera azaonedwe ndi adokotala. Ndi adokotala akaona, pamakhalanso mwina zinthu zina zoti awafufuze, kaone kuti mwina ngati shuga yawo yakhale kuyenda motani mwina miyezi 3 yapitayi, kuti akhale ndi chithunzithunzi kuti kodi shuga yodi ikuyenda bwinobwino, pofuna kuthandizira kuti thupi lisawonongeke yayi. Ya, nde pamakhala magawo ngati amene amatha kupanga kauniuni mthupi, kuona kuti mwina mafuta ali motani mu mthupi, komanso kuti kodi shuga yawo ikhale kuyenda motani miyezi yapitayo. Komanso timakhala tikungwayezanso shuga yongoona tsiku limene kuti kodi shuga imene pa tsiku limenelo ili motani. Komanso timakhala kuapima kuti kodi mwina magazi awo akuyenda motani, akuthamanga motani, imene imati blood pressure. Ndi gawo limodzi limene amaunikidwa. Komanso kuli gawo limene kuti amene kuti akalandire mankhwala. Amene oti adokotala awatani, awalembera. Ndoti akalembera adokotala, ayenera kuti akatenge mankhwala kuchani, ku pharmacy. Ndoti chipatala chathu chili kuthekera kuti chimatha kupereka mankhwala amenewa amene anthu amene ali matenda a shuga akhoza kulandira. Komanso gawo lina ndi nkhani yokhudza za chakudya. Ku Kamuzu Central kuli ama dietitian amene tingati a dietetics, amene amaona kuti kodi munthu amene adwala matenda a shugayo titha kumuthandiza bwanji pa nkhani ya madyedwe. Kwambiri amathandiza kwa munthu uja ngati as individual, chifukwa kuti aliyense amatha kupeza mosiyanasiyana zakudya ku nyumba. Ndi akakumana ndi akatswiri amene amaona za zakudya pa thupi la munthu, mthupi mwa munthu, amatha kukafotokoza, "Ine kunyumba ndimapeza kapezedwe ka chakudya ndikotere, kotere, kotere." Ndi amawayikira mlingo wa zakudya mmene ayina kutani, ndondomeko yake ayina kukatsatira akapita kuti ku nyumba, ndi cholinga chonena kuti akathe kutsatira ndondomeko ya zakudya ija, chifukwa kwambiri ngati shuga kwakuluakulu makamba kwambiri ngati ma lifestyle modification, yeah. So ndi gawo limenelo limene kuti amatha kutani, kukaphunzitsa zinthu zimenezozo. Komanso mwina ngati pali anthu ena oti mwina apezeka ndi mavuto ena ngati ofunika mwina ma operation, kuti mwina timakamba za zilonda, kuti ali ndi mabala, tilinso ndi kuti timapanga coordinate ndi anzathu aku operation, ku surgery, kuti akaonedwe kumene kuchaku, kutinso akalandire thandizo lotani, loyenerera. So komanso monga nafotokoza, ngati kuli mental health, munthu amene adwala matenda a shuga amatha kukhala ndi ma challenges, mwina kuona kuti mwina matenda awo potavo kuti ndangonagona, atha kupeza kuti ali affected mwina amaganizidwe. So timapanga coordinate zathu amene amaona za malingaliro kuti akatha kukhala nawo pansi ndi kuwafotokozera, kuwathandizira, ndi cholinga choti akawathandizira athu amakatsata ndondomeko, chifukwa ena amapeza kuti mwina safuna kumamwa mankhwala aja, mwina amangona ngati poti matenda awa ndangonagona, ndikuti basi ineyo ndoti mwina moyo wanga wathera pati pamene papa. Komano tiyenera kuwapatsa chiyembekezo kuti ngati munthu apezeka ndi matenda a shuga, sindekuti ndimathera moyo wako. Mukatsata ndondomeko zonse zimene akutipatsa kuchipatala, ndiye kuti moyo wathu umapita patsogolo. Nchifukwa chake ngati chaka chinocho tikukumbukira kuti munthu amene ali ndi matenda a shuga atha kukhala ndi moyo wathanzi ngati akutsata chani, ndondomeko imene akuchipatala awatani, awafotokozera. Chabwino, tibwere kwa Dr. Msekandiana. Mwafotokoza kwambiri za ana kuti mumatha kumpeza mwina miyezi 4, komano pali chiyembekezo chotani mukapeza nawo matenda amenewa ana? Zikomo kwambiri. So tikawapeza nawo nthenda ya ana imeneyi, choyamba tili ma targets angapo. Our first target amakhala mayi wa mwana, amene atinena kuti guardian wa mwana. Mukadzabwera ku kliniki yathu, tili ndi model yathu imene tinagwiritsa ntchito. Kliniki tinayamba cham'ma 2018 umu. Mukakalowamo mukapeza muli fridge komanso ma equipment osiyanasiyana. Mukaona mmakhoma mupeza muli ma messages. So kliniki yathu imayamba ndi imachitika Friday ina iliyonse. Isanayambe kliniki kuti tikuona patient ndi dokotala, dokotala ndi patient ndi nurse, kumakhala chimene chimaitcha diabetes education. Diabetes education ndi imene ili yofunikira kwambiri kwa patient aliyense amene ali ndi diabetes. So basically tikamakamba za management yathu ya patient, timanena pa Chizungu kuti we follow a multidisciplinary approach imene afotokoza. Ndikuti mu clinic mwathu muli manesi, muli ineyo endocrinologist, muli other madokotala ena, muli ma social workers amene amaona za social aspect ya munthu, muli ma nutritionists stroke dietitians amene amaona za kadyedwe kabwino. Komanso nthenda ina iliyonse yangonagona imapanganso impact munthu mmutu, malingaliro amasokonekera, and timakhalanso ndi ma psychosocial counselors amene amatithandiza. So imayamba ndi diabetes education. Diabetes education imapereka uthenga kuti imayambira koyambirira diabetes ndi chani, koma timakamba moti munthu aliyense wakumudzi olosaphunzira rani amvetsetse, moti mwakapeza ana athu even azaka 5 7 atha kuphunzitsani zonse zokhudzana ndi ukadaulo wa diabetes. Inunso ndikudabwa ngati iyeyo ndi dokotala. Ndipo nthawi zina tikalowa mu clinic imwe ifa timaphunzitsira monso ana akukuhesi, manesi, madokotala, timatha kuwauza kuti tamutengani mwanayo akuphunzitseni zizindikiro zake. Zimene amaziona shuga ikatsika olo shuga ikakwera. So ukadaulo tili nawo chifukwa tinachotsa matenda aja muchigulugulu monera matenda ndikuyika specialized clinic. Umene ndi ukadaulo wapadera umene umathandiza kuti matenda angonagona adzionedwa mwaokha mowapatsa nthawi yokwanira. So if you follow through, mupeza kuti ana awo a miyezi 4, makolo awo anaphunzira bwino za ukadaulo wa diabetes ndipo amakwanitsa kuwabaya ana aja mankhwala opanda vuto lililonse. Nkhani yayikulu ndi yakuti mankhwala adzipezeka komanso zoyezera. Nthenda ya diabetes itu, mwina ningoyikamba momveka bwino ku mtundu wa Malawi, ndi nthenda yakuti ndiyovuta kuipanga treat opanda kumadziwa mulingo wa shuga yako. Ndi munthu ungadziwe bwanji? Mulingo wa shuga timagwiritsa ntchito glucometer, kamashini kamene kamayeza shuga ndi ma glucose sticks. Ndikhoza kunena kuti mwina kumbali ya zosowa, nthawi zambiri itilifa timafunika kugulidwa pafupipafupi, eti? Ndizoti mwinanso daily, eti? Nchifukwa timapempha anthu osiyanasiyana kuti thandizeni, chifukwa inde boma limatha kusunga zimene zija, koma zimatha kutha kufulumira chifukwa kuti anthu aja amafuna chinthu cha daily. So ndoti matenda aja daily munthu akuyenera kuona kuti shuga yanga mthupi mwanga mulingo wake ndi wotani. Apa pamene munaye ngati nthenda ya diabetes ndiyotani, ndiyodula. Koma ifeyo tili ndi ukadaulo wathu umene timawawuzanso mapatient kuti mayezedwe ake adziyenda bwanji, osati daily, mwina tsiku limodzi mkati mwa wiki ndi tsiku limodzi weekend, kuti zichepetsa magwiritsidwe ntchito ama glucose sticks. Koma nthenda iyi simungapange manage opanda glucometer ndi ma glucose sticks. Chabwino, potayamba kale kufotokoza ngati ma challenges amene tikumana nawo ngati dziko, kuthekanso mwina mukhoza kuonjezera mbali ya boma kuti ndi zina ndi ziti zobetchera zimene zilipo tikamalimbana ndi diabetes? Dziko kwambiri mwayi. Mwina pongonjezerapo zomwe adokotala anena, ndiwuzenso mtundu wa Malawi kuti ntchito zonse zomwe zija ndimatchula zomwe tikuchita unduna, so timangochita tokha, timachita mothandizidwa ndi mapartners. Tili mapartners angapo amene amatithandiza. Mwina ndingotchulapo ochepa. Tili ndi World Diabetic Fund, WDF, yomwe imatithandiza, imapereka chithandizo kupyolera mwa partner wathu, Partners in Health. Palinso ma partners ena ngati WHO, World Health Organization, UNICEF, mongotchulapo ochepa. Ndiye mwina zosamwitsa zomwe ndinganene kungowonjezerapo, adokotala atchulapo zinthu ngati mwina ma zopimira zoyesera shuga zomwe timati ma glucose sticks ndi ma glucometer, komanso inde mankhwala timakhala nawo mzipatala, koma nthawi zina timakhala kuti mwina mitundu ina ya mankhwala ndi yocheperako, sipezeka mzipatala. Chosamwitsa china nditha kunena mwina ngati malo, space moti tizionera ma amene odwala athu amene akuvutika ku nthenda imeneyi. Nditha mutha kuvomerezana nani kuti I think zipatala zathu zambiri ndi zinamangidwa kale and space imakhala yocheperapo. Komabe ndife othokoza kwa mapartners athu, monga muja ndimanena za ma initiatives ena ngati WHO Pen Plus, amene pali aspect yoti akumatimangiranso ma infrastructure kuti zithandizira ma patient amene wawo. I think mwina zina ngati zilipo zosamwitsa, atha kundithandiza madokotala. Nkuteka nkuelembera mfuna muonjezere kupano. Mwina mukamaonjezera, chaka chinocho tsopano tikamakamba za World Diabetes Day, kwenikweni tagonano pa mfundo iti? Zikomo kwambiri. Nditha kuyamba, I think azanga waso atha kubwerapo. Ndinene kuti chaka chilichonse ngati dziko, globally, timakhala ndi tsiku limene la World Diabetes Day. Chaka chilichonse imakhala timapanga, timakumbukira pa 14 November. Ndi ngati dziko tikhala tikukumbukira tsiku limene lili mawa ndi mfundo, theme yoti "Diabetes and the well-being" mchingerezi imene momo. Mchichewa titha kunena kuti iwo amene akudwala nthenda ya shuga atha kukhala ndi moyo wachiyembekezo, wachilimbikitso, pokhapokha. Akutsata zoyenereka zomwe madokotala akuwauza kuti azichita. Ndiye kungoonjezerapo, ngati dziko ndafotokoza kuti dziko la Malawi tikhala tikukumbukira tsiku limene lili mawa, tsiku lalikulu. Tikhala ndi, mchingerezi timatha kunena kuti titaonera kuti press briefing ku unduna wa zaumoyo, komwe mlendo wathu wolemekezeka ati akakhale wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo, Honorable Halima Daudi MP. Pamwambo umenewu tikakhala ndi atolankhani osiyanasiyana amene titakauze ifeyo ngati dziko zomwe tikuchita kuti tilimbane ndi matenda amene wawa a shuga. Komanso atolankhani akakhalanso ndi mafunso awo amene azikafunsa, and a guest of honor athu azikayankha moyenereka. Chabwino. Mwina Dr Nsekandiyana, mukaunikira mutu umene waperekedwawo ndi ntchito imene mumagwira tsiku ndi tsiku yokhudza matenda amene wa diabetes, mutu ukamba zotani mwina pa ntchito yanu komanso ndi anthu amene mumathandiza tsiku ndi tsiku? Zikomo kwambiri. Ife monga anthu oti timaona patient, timagwira ntchito mchipatala, mutu ukupereka chilimbikitso kwa anthu amene ali amakolo amene ali ndi ana ang'onoang'ono amene ali ndi shuga, komanso achinyamata ndi ena akuluakulu amene ali ndi vuto la shuga kuno ku Malawi. Ndipo ife ngati achipatala, kumbali yathu tiyesetsa ndipo timayesetsa kuti tithandize anthu akuti akhale ndi moyo wathanzi. Ndipo ndimafuna nene ku mtundu wa Malawi mawu achilimbikitso kuti ifeyo monga anthu amene timayang'anira ana a diabetes ku Malawi kuno, tikufuna tikuwuzeni kuti kumbali yathu tikuyesetsa ndipo timayesetsa. Ndipo kukhala ndi nthenda ya diabetes mwana si death sentence, si imfa ayi. Tikamaphunzitsa timanena kuti ngati mutsatira ndondomeko zimene tikuphunzitsani, mudzafa ndi ukalamba. So sinkhani yoti makolo akampeza mwana wawo akapezeka ndi diabetes ndeti kulira mudzi wonse kuzungulira ayi. Abwere kuchipatala akaona zizindikiro takamba zija: mwana ukodza pafupipafupi, kudya osanenepa, kaliwondewonde. Zinthu zimene akaziona, abwere kuchipatala, timufufuze. Tikampeza ndi matenda, atsatire ndondomeko za kuchipatala. Chilimbikitso chilipo. Chabwino. Pamene tupita kumapeto, mwina ningopereka kwa aliyense mphindi imodzimodzi uthenga umene mukufuna kuti Amalawi agwire pamene tikukumbukira ndithu pa 14 pano nthenda imeneyi ya diabetes, World Diabetes Day. Tikhoza kungoyambira ku unduna. Uthenga umene mufuna mupititse patsogolo ndotani? Zikomo kwambiri. Mwayi, mwina chomwe ndingauze mtundu wa Malawi ndi chakuti tiyeni tizikhala moyo wathu moyenereka, motsata malangizo amene adokotala akutiuza, popewa zinthu zomwe zingatiyike ife pa chiopsezo kuti tingadwale matenda amene wawa ashuga. Ya, zinthu ngati mwina kumwa mowa, kusuta fodya, tiyeni tipewe zinthu ngati zimenezonso. Tiyeninso tizipitanso pafupi pafupi chipatala kukayesetsa za matenda amene wawa. Kuyesa nkwaulere. Kodi nkutheka kungofika kuchipatala kuti ndiyeseni shuga, adokotala? Ndizotheka. Chabwino. Tibwere kwa Mkwenyembera. Mawu anu omaliza ndotani pamene tupita kumapeto? Ndi uthenga uti umene mufuna kuti upite patsogolo, anthu agwire pamene tikumaliza? Ine ndifuna ndauza Malawi, mwinanso amene makamaka ali ndi matenda amenewa a shuga, kuti asataye mtima. Ife tili nawo ndithu kupereka uphungu, ndipo ngati ali ndi mafunso osiyanasiyana, zipatala zawo zimene zili pafupi atipeze ndithu kuti tithandizane. Tisachedwe ndi kupita mwa asing'anga kumamwa mankhwala osayenerera, zitsamba, chani, zimene zija zitha kuononga thupi, kuononga impsyo. Choncho ine ndikuwapempha anthu onse amene akudwala matenda amene a shuga, komanso amene oti mwina sakudwala, kuti tiyeni titsate ndondomeko zimene zingathe kupewa matenda amene a shuga. Komanso kwa amene tudwala kale matenda a shuga, tiyeni titsate ndondomeko kapena uphungu umene amatiuza ku chipatala, ndi cholinga choti tipititse moyo wathu patsogolo, tikhale ndi moyo wathanzi. Chabwino. Mumalize ndinu adokotala. Zikomo kwambiri, anthu umodzi. Ine ndikamba izi, ndikambako nkhani imodzi ifanira kuti pompano ndalandira uthenga chakumamawa kuno ochokera kwa amayi amadandaulo za ku sukulu, mwana wawo ali ku sukulu. Nde uthenga kwa Malawi ndi wakuti mwana amene ali ndi diabetes amene ali ku sukulu. School ya boarding imene. Ya school ya boarding olo yongopitako. Tisamusale, koma timuthandize. Aziphunzitsi, tisakhale patsogolo kuthandiza kusala ana amenewo pakuyankhula zinthu zopanda pake zokhudzana nthenda ya diabetes. Nthenda ya diabetes ya ana si nthenda yopatsirana, ni nthenda imene imabwera yachibadwa, imene munthu nali satha kutani, atha kukhala nayo ngati genetically they are predisposed. Komanso ndipereka message ya advocacy. Mukaona mwana wanu ali ndi zizindikiro zimene takamba, kaliwondewonde, kumadya koma osanenepa, kumakodza pafupipafupi, kumamwa madzi pafupipafupi, kumangodwala zinthu zosadziwika bwino pafupipafupi, pitani ku chipatala akamuyeze mwanayo nthenda ya diabetes. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Amene ndi Dr Amos Msekandiana, dokotala wamkulu wa michere ing'onoing'ono imapezeka mthupi, pa Chingerezi tingoti ma hormones. Tinalinso ndi Francis Mkwenembera, omwe ndi NCD coordinator ku Kamuzu Central Hospital, komanso a Hastings Chituzu Chiumya, omwe ndi acting deputy director of NCDs ku unduna wa zaumoyo. Tiyamikire unduna umene wa zaumoyo ndi thandizo lochokera ku Partners in Health kuonetsa kuti mapulogalamu amenewa akufikeni pano pa MBC TV komanso MBC Radio 1. Ine Mwayi Mtumodzi ndathokoza kuti nali limodzi kukambirana nkhani zimenezi pamene tikuti pa 14 pano ndi tsiku limene timakumbukira matenda a sugar, World Diabetes Day pa dziko lonse. It's nomination time. Entertainers of the Year 2024. To nominate, dial *364# using your Airtel or TNM number. You can also visit eoy.mbc.mw and follow the instructions. Nomination runs from 4th November 2024 and closes on 15th November 2024 at midnight. So, get nominating now. Entertainers of the Year 2024. Shining bright. Unveiling the best in entertainment. Cha.